Jangan sampai melalaikan dari Tuhan. Ya. Ini orang tuh para jamaahnya dengan keasikannya masing-masing lah. Ada orang nang macam ini, inya hidup tuh tergantung lawan internet. Tulaknya ke kampung nang kada bersinyal, pusangnya. Padahal HP dia jadi kangen, tapi sinyal kada ada, pusang. Paling sehari 2 hari di kampung tuh minta mudik. Karena ini ketergantungan dengan internet tuh, bila kada ada internet mati gayanya kata kau bapak-bapak. Karena ini bilanya kada ada internet tadinya kata kau bapak-bapak perasaannya. Bawa misalnya ke hulu sana atau kemana nang kada ada sinyal bah. Nang kayak kekanakan tuh, bilanya sudah kada ada HP mati gayanya. Tapi ada sebagian orang nang asiknya kada di situnya, asik lawan buku misalnya. Tulaknya ke kampung nang kada bersinyalnya kada apa-apa. Bila buku ada nang inya ada bisa baca ada, ya sebenarnya kada masalah. Bacaannya ada, nang bisa baca ada, inya kada repot. Tapi coba aja buku kada ada mau juga nya. Kada ada nang diasikinya tuh kada ada. Tapi ada para jamaah sebagian orang yang mereka itu asiknya lawan Tuhan. Di mana aja inya kada bisa kada rami terus. Orang-orang nang la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Jadi andai kata mereka di luar atau di penjara, bagi orang-orang nang macam ini kada ada bedanya. Makanya kada ada takutan sama sekali. Dan jangan dipikir penjara tuh maulahnya takut atau gentar, kada ada sama sekali orang macam itu. Nah ini orang nang bujur-bujur inya merasa asiknya itu lawan Tuhannya. Di Indonesia ini contohnya cukup banyak. Nang kayak almarhum Buya Hamka. Itu bagi sidin di dalam di luar penjara kada ada bedanya. Sampai di dalam penjara beliau menulis tafsir. Al-Imam Abu Hanifah itu dulu disiksa pernah. Al-Imam Syafi'i pernah juga. Al-Imam Ahmad bin Hanbal bahkan di penjara. Qadhi Iyad bahkan lebih banget lagi di situ. Imam Ahmad itu di penjara disiksa sampai-sampai ketika keluar dari penjara Imam Ahmad itu kada mampu berjalan saking lemahnya. Sampai awak Imam Ahmad itu melepuh karena dihantam dengan cambuk di titik yang sama. Wah berat orang-orang bahari itu melawan fitnah-fitnah macam itu. Al-Imamul Bukhari itu selama hidup kitab-kitab itu selalu dibakar dan beliau itu meninggal dalam keadaan terusir. Imam Bukhari itu di mana-mana ditolak. Sampai Imam Bukhari itu ketika hendak balik ke kampung, di kampung sarang itu menolak. Sampai Imam Bukhari itu berdoa kepada Tuhan, ya Allah dunia ini terasa sempit sudah bagi ulun. Kalau memang kematian ulun lebih baik maka angkat ulun dan cabut nyawa. Kada lawas ya meninggal Imam Bukhari itu. Jangan biar kira ulama-ulama nang hari ini harum namanya mereka tuh kada diuji. Tapi orang-orang seperti itu ya begitu, lihat perhatikan. Nah, karena mereka itu asiknya dengan Tuhan. Makanya ketika sealam semesta beliau harus mempertahankan yang hak, menyampaikan yang hak, mencegah yang batil. Itu kada ada rasa takut. Sealaman orang mengancam, sealaman orang hendak mencelakakan tuh kada maulah mereka bergeser orang macam itu. Karena ini asik dengan Tuhannya. Nah, orang seperti ini kada. Dan ini yang dimaksud Imam Ghazali, orang yang berada di level atas tuh. Imam Abu Hanifah Sultani diisi guru namanya Imam Zaid bin Ali. Ya ada madhab, salah satu madhab namanya madhab Zaidiyah. Seperti Al-Imam Syaukani, seperti Al-Imam As-Sun'ani, itu madhabnya Zaidiyah. Zaidiyah ini hari ini banyak di daerah Yaman Utara. Itu paling banyak madhab Zaidiyah itu di Yaman Utara. Itu namanya Zaid bin Ali. Zaid bin Ali Zainal Abidin bin Husain bin Ali bin Abi Thalib. Sayyidina Ali kawin dengan Fatimah, punya anak namanya Sayyidina Husain. Sayyidina Husain punya anak namanya Ali Zainal Abidin, satu-satunya lelaki yang selamat di Karbala, anak Sayyidina Husain. Sayyidina Ali Zainal Abidin diisi anak namanya Zaid. Zaid ini alim. Ujar Imam Abu Hanifah, aku tidak pernah melihat di bawah langit ini orang yang apabila menjawab satu masalah lebih cepat dan tepat dari Zaid bin Ali. Orangnya luar biasa alim. Tapi pian tahu para jamaah meninggalnya seperti apa? Beliau saat itu memiliki hubungan yang tidak bagus dengan penguasa masa itu. Maka yang terjadi beliau dibunuh dan kuburnya dibongkar, kepalanya dipenggal dan jenazahnya itu ditancapkan di tiang selama setahun. Itu Zaid bin Ali. Zaid bin Ali ini Zaid bin Ali bin Husain bin Ali bin Abi Thalib. Berarti kan cucu Nabi nih.
Zaid bin Ali bin Husain bin Fatimah kan berarti bintur Rasul. Sampai setahun jenazah awak ini diandak, ditiham dan kada kepala. Kada denang wani nurunakan orang. Dahsyatnya ujian yang menimpa mereka. Tapi itulah yang kita katakan, tidak ada rasa takut sedikit pun di hati mereka-mereka itu. Nah, inilah orang-orang yang dikatakan la yakhafu fillah, la yakhafu lawmata laim. Sedikit kadang memiliki rasa takut ketika mereka memperjuangkan agama Allah. Nah, orang-orang seperti ini para jamaah adalah orang-orang yang apapun tidak akan melalaikan mereka dari Tuhan. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kita mungkin kada sampai ke level itu, tapi sekurang-kurangnya di tengah kesibukan kita, ya jangan jualah lalai-lalai banar. Sekurang-kurangnya bila itu kewajiban barang jangan kada tegawi. Ayu aja dengan aktivitas kita, ayu jadi pasar. Apalagi ini para hari raya nang berdagang sibuk banget di pasar. Tambah rami orang berdagang, orang-orang berdagang ini nang batu tukar rami, ayu aja kada apa-apa. Tetapi nang penting nang wajib barang jangan ditinggal. Itu aja kan kada cukup ya sudah. Jadi modal ganal. Wallahu a'lam bishawab. Cukup dulu rasa. Ada yang ditanyakan enggak kira-kira sebelum kita tutup?